Ti napalabas, nakigtot ni Martin, idi nakapagbinig-bigda ken Chato, adan danina na padungparan. Narigna na tigura na kenkwana, sipod na kayan-ayat na. Napasnak ni Fiona nga gribyo, anasangpetan ni Chato, ngem san ana ilinged iti balasang amakalukluksaw ti inana. Kinasarita ni Martin ni David, nga itulnog daytoy iti darayan na apasken. Kinid daw ni Jennifer ken David, asursurwan ng agmaniho. Nakita ni Martin ang madama ti panagpispisbok ni David, ket nabasa na tinagan ni Fiona. Kinasarita ni Martin ti driver na asan na nga ibagbaga ken Jennifer ti may panggap ken ni Fiona. Ita papagayam denggan tituloy ti makalawas sa pakasaritaan ana pauluan. Panagbalbaliw. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. The memories shared together kept that love alive. Apay asaan mo asungsungbatan ti awag ko ken ka, Fiona. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka. Mami, Akat, anya ti pagsalitam. pakawanin na ko, ma. Hindi pa yan nagulputa kada kayo. Jak sinungbatan ti awag yu itay kaputa. Mariribo ka na. Amo kakagura na kiti na ito yung naramid ko. Kaputa na kipagkita ka ni Daddy. Anya ti kunam. Kasano ana amuam ti pagnanaadan ti ayop alalaki. Nagaramid ka iti bukod mo a desisyon. Maawatan na ko, Mami. Karbarak, di pamatag ti may nga ama. Sungbatam ti saludsod ko. Kasano ana tuntunam ti ayan ti amam. Ibaga ka na kayo na ito, ingam. Saan kayo kuman nga kungat? Awan ti basol ni Maricel. Kasinsin gayam ni Maricel ni Manong David na driver ni Daddy. Kat, saan mo ngayong bagbaga kanyak? Nagilimod ka kanyak, Fiona. Nabayag mo't ngayon limad yung kanyak ti may pangkapukan ko na. Impalawag ko kan kantigapuna saan ka di. Di mo mariknano kasano ana sa kitanak. Kagurak ti agsangit. Impalagip mo manad. Diyak kaya tamasayar kayo, Mami. Ngamad ako makidawag ka na kayo. Saan niyo ko mga ipaidam ti panagkita mi ni Daddy? Sige, ikang ka iti kundaway nga desisyon. Agpili ka no asino ti pilyam. Siyak, wano day jay alalaki. Please, Mami. Sanda ka pagpilian. Akpada kayo na patag kanya. Day talaang ti may bagakan ka. Kagugurak day jay alalaki. Mami! Tinako ni Taltalek. Apayasan na ka maawatan ni Mami. Anya na ito yan nabidot ang naramid ko. Nga masanla ni Chato tinagbasulak. Kasanong ilawlawag ko kini Jennifer na ito eh. Makatlawa ko na talaga kan ka, Martin. Saan ka siguro kastoy? Ada ka din nasken ama amuak? Masapol ang mamuam na ito, Jennifer. Pagawanan na ko ma. May panggap na ito ay kan Fiona. Fiona Aguilar. Fiona Aguilar? Di ba lasang nga may idi-ijay balay anang sapul kan ka? Aunan ka itibain. No kasta, lipliputan na. Nagbidot ka. Ni Fiona katanak ko ti maysa kadagiti kayan ayat ko idi. Kat, agkit-kita kayo itidayjay a babae? Nagkita kami tinaminsan. Ngam kagurgura na.
Dandanisan nakakayat akasarida. Itay pa'y ngagsansangit ka, Fiona. Adatisyo iti rabaw ti dashboard ti lugan. Pasensya ka la kuman Manong David. Saan na ka man nagsangit? Italaan. Dandani nga minsan nak a pinalubusan ni Mami. Pinagpili na kapay. Nung asino ti kaden na kadakwada kini Daddy. Nagkareak kini manang tiyato nga itulnog kamatlaan. Kahit lang ni Sir Martin nga makapagamam mo kayo kini Madam Jennifer. Jay na danon ko idi jay balayda. Isu ka di day jay ti kadendan na ni Daddy. Agtalon sapay lang nga tawon ngagdindin nada. 5 ti kakabsat mo. Sika ti mikanam. Apay nga adda ka dito'y balay. Kunak man no pinasukon ni Martin kini David, ti may nga anak na iti sigod akayan ayat na. Masaksakit anak launay, Papa. Sakbay anak din na kakunkwan. Amom nga adda anak na. Nasaya ati panakilangan da kanyak, Papa. Malaksid laeng ti anak na kini Marie Grace. Sa kalpasan na. Agbabawi ka din? Pakawanan na ko, Papa. Ako ka nagbiduta. Ngamdya ka mo, nagbabawi ka. Ay, ayatak launay ni Martin. No kasta, aklunam no anya ti kinataon. Ipatag mo dagiti tattawa na papataggan ko na. Ako ag akagurak ni Martin. Ngam saan arumbang nga iraman mo dagiti awan basol na. Girl, I need you. I need your love. Naimbag tadakan Jennifer. Itay pa ang garurayan dagakan Fiona. Fiona, itita ma Jennifer. Agyamanak na makasarita kayo manan Tita Jennifer. Sapay ko matamaawat da nga anak ni Daddy. Saan mo abasol ti panakay taong, Fiona? Awan bibiyang ko, itinapalabas ni Martin. Agya mo nagtamawatan na. Kidawag nga bilang mga anak ni Fiona. Fiona, sanda kang agawan kini Chato. Ni Chato tinabayag akin natin dinam. Kaya't kung bilang ko amay kadwa nga inam ni Jennifer. Wen Daddy, namnamain niyo dayta. No, adalakit di oras mo, kano palubusan na ka ni Mami. Agpasyar ka lang ta dito balay, tapno da ka sarsarita. Di katulong lang amin, ti kadwag dito balay. No saan naklaki di ama kumay ti panagadal ko. Pasyarin kayo kini Daddy. Dayta, tirumbang, Fiona. Saan mo abaybay ang ti panagadal mo? Sige. Agsarsarita kayo kini Daddy. Tay nagtulungan ti katulong amang isagana iti merienda tayo. Anya ti makunam kini Fiona. Saan ka diyan nasingpat? Panagkunak at makapagtunos kayo. Nasingpat. Napakumbaba. Kan nadayaw ang makisarsarita. Awan mat mabalin ko no saan ati pakibagayak dagiti anak mo. Sayang, tanayran na nga awanda. Tapno makabagam amuda nga kakabsat. Rumbang agpipinatid da, tagkakabsat ka. No pa'y saan na may sati inada. Ay, Nakaragrag sa kaitay. Sa nagsanay ka.
Awan ang yaman na ito'y. Dadro makonsensya. Rumpang kadi akas to'y ti pagbanakan ti biyang ko. Kasin kari kada kayong manang tiyato. Isublik kada kayo ni Fiona. Nasingpet ti anak yo. Kumusta ti panangtrato ti asawa da alalaki iti anak ko, David? Anya ti inaga na itayon. Ay, Jennifer. Nasingpet ni Jennifer. Saan da pa yan nagkasar? Inaw na akpay. Awan bibiyang ko no saan da pa yan nagkasar. Dahito'y ti ibagakken ka, David. Si kalaang ti umay dito'y balay no aginiliw dagiti agama. Diyak kayat amakita ni Martin. Sige manang tiyato. Ibagak to dayta ni Sir Martin. Uray ipulong mo amin nga imbagakken ka sa anak amabuteng. Kan may sapay nga ibagak, italag ko ken ka ni Fiona. Ngam diyak kayat agundawayam. Namnamaan nyo dayta. Diyak nga rodan agbayag manang tiyato. Ang mga numasapol nak ni Sir Martin. Diyak mababalaw ni Tiyato no kagurugura nak David. Ngam diyak mo, nga daan ako keng kuana. Naimbagtasan nga impaidam ni manang tiyato ni Fiona kada kayo, sir. San kanong impod no adagos ni Tiyato ken kuana? Ngam idiadan nakam na. Kapot ang makaawat ken masirib. Iso nga impod no na idanak na. No kuman amwa kag dadagsan di. Inkasar ko kuma. No kasta, sir. Impatagyumat? Mabalin na sana mamati ni Tiyato itan no ibagak na ita. Kanya kaya tamasagtan ni Jennifer. Iso asan na kumaamamuan da ito'y apa nagsarita ta. Namnamaan nyo dayta, sir. Diyak kayat asyak tiga punang agsubang kayo. Baka turturog akon. Dandanin to mga tirabi. Nabayag pa'y kidi na simret ni mami iti kwarto na. Nabandog ngamin. Nakitak matitay anak ka online da dati kan tita Jennifer. Ngam saan ko kinasarita ida. Tsak kayat nga da pa kababalawak ka ni mami. Nauyong mat nga rod. Turturog ak launa yan. Ay, ijay ton pagadalan ti pangituluyak iti daytoy araramidak. Nabayag asaan ka nakasarungkar dito balay, Fiona. Makumikum ka nga ta iti panagadal mo niya. Pudno dayta, tita Jennifer. Ore agawis dagiti barkada nga agaliwaksay kami iti Sabado. Una at kagaramit iti project kan assignment ko. Dayta, tinatulog nga anak. Napas nagnagada. Agmerienda kagayam. Siyak tinagluto iti dayta. Nay, mas. Nalain kayo magluto. Isurodak to man, tita. Sige, inton agpasyar ka man dito'y balay. Amoyo. Ididamo ang makita kayo. Panagriknak idikat na ungat kayo. Nasingbat kayo matgayam. Pasensya ka la kuman iti impakitak idikan ka. Napagbidutan ka ngamin na pagmamauyungan ni Martin. Anak na kagayam. Girl, I need you. I need your love.
Sika, saan ka di nga imbaga ni David kin ka? Inyunay unay ko kenkwana. Akagura ka makita. Awan rumbang, alawlawagan da tiyato. Apay nga na di mo imbaga idi kanyak nga dagay manak na. Nabayagan day di apanawan. Sana na masapol nga ipalawag ko ken ka. Kila at nagpukaw ka idi matang ko. Nasakitan naklaunay iti pan nakaamok. Nga adu kami ababay iti biyang mo. Ket uray ibagak ngagdadagsanak. Saan mo laki di nga itakder ti dayaw ko. Day tatidak labidot mo. Agpatinggalaang dito iti panagsarita ta. Di mon ulitin ti mangsinga kanyak, no di mo kayat amakadanon iti asawam. Saan ko nga ipaidam ni Fiona kan ka? Saan nyo laki di nga agawon anamin pinsan ti anak ko? Oh, naimbag mata na ipasyar na ka ni Jennifer dito'y farm, Fiona. Maragsa ka na makamamukan ka. Eh, naragsakak mo't amakam-amo kada kayo, Lolo Roberto. Maladaga ka no pay laeng, edi nagsaro na anatay dagiti dadakkel ni Mami. Adayo mo't dagiti enti kakabagyan mi. Tapi manaw kami ti lugar mi. Gapo iti panagsikog abalasang ni Mami. Damo tapay lang ti agkita. Nagadun ti na istorya may panggap iti kabibiyag mo, apok. Nalaingak namin nag-istorya niya, Lolo. Manmanumot anaragsakak. Apay, ipawil ka din ni Mamim agkatawa ka. Kuha ngamin, Lolo. No, anyan, amin ti bagbagayo kini Fiona, papa. Hindi ta, limiday lang arot. Baso yun, nagsangi. Agpada kami ngamin ama kumikom ka ni Mami, Lolo. Trabaho at trabaho para iti masakbayan. Idinto ta ipaspas nagkumati agad adal. Masirib ni Fiona, papa. Kanayon nga isot ka nga tuwan ti maala ka dagiti eksamen da. Numaadaan to iti anak da Jennifer kan Martin. Babae ko maakas kan ka. Kan masirib. Amoyo, Lolo. Hmm. No saan ko maanapan na seminar ni Mami J. Tafaw. Amang ano saan ka nakasurot kan Teta Jennifer. Tiyam mo nga ta ni Fiona kat saan ko amamuan? Saan ang makapagulbod ti katulong kanyak? Tasigurado ang maungtan kanyak. Dahil kano at Jennifer tinangsukon kini Fiona. Katimpakada na nga ipasyar na jay talon ti amana. Sipod kinaubing ni Fiona, saan na pa yan napadasan tinapaniti talon? Dayjay ababay. Apay saan na nagpakada kanyak. Pagtultulagan taksakin ni Martin. Saan amabalin? Kasaritak to ni Fiona inton makasangpat. Pakawanan da kumano sana ka nakapagpakada kada kayo, Mami. Nagragsak kay Jeff Farm ni Lolo Roberto. Nagsingpot da kan Tita Jennifer. Naragsak ka nga gistorya. Naaladan samot ang dirig na. Uray iti ama ti agsyuman kan ka. Nasingpot ka no ngamin, Mami. Saan nakakas ka dagiti kakabsat ko? Saan ko akayat ang mapagsaritaan dagiti kakabsat mo? Mami. Agpudno ka mang kanyak. Naragragsak ka ka din iti agsyuman ken ka ngam iti siyak nga inam. Amoyo. Maragsakan Taagimon kayo kan Tita Jennifer. Kaya tasawan dayta, napatigak kada kayo. Talaga mo't. Anya nga minti panagkunam aya. Naungetag ken ka tadyak kayat amay pada ka kanya.
Promise. Sa anak ang makinobyo aging gay ti sa anak ang makapagturpos iti korsok. Rubag lang. Kan saan nakatultuladan, ajak pinili anaimbag tinaglaw anak. Oh, talaga nasingad kayon kini Fiona, Jennifer. Adada pa yun na kayo tagkuy-kuyog. Kasano nga min? Kanayon ka ama kumikom iti trabaho. Tadaman kaya man papanan nyo kinidabi rinton bika. Isasaan kayo ang makuyog, Madam Jennifer? Siyak tulat tante ang maneho. Into nagpasyar kami kini Fiona. Awagan nagto tabarang makasuro takbad lang. Wenno, danunan dakan kini David. Nabayagan na saan kami anangan kini Martin iti dayto a restaurant, Fiona. Babak na ang laing dagiti customer dito eh. Nagimas na kiti putahe, ngam naginina. Saan mo ang panunutan ti bayad na? Ado ti kwarta ni daddy. Tita, adaman damagat ka na kayo. Kakuy-kuyog yung kadimot dagiti kakabsat ko. Saan unay? Adayo ti riknada kanya. Aglalo kada Krisha ken manet. Uray siyak. Kasla sandak akay kaya takabsat da. Ha? Ni mami day chay. Nakita na kami. Nabayagan na saan kami anangan kini Martin iti dayto a restaurant, Fiona. Babak nang lang, nagiti customer dito eh. Nagimas na kiti putahe, ngam nagingina. Saan mo apanunutan ti bayad na? Ado ti kwarta ni dadim. Tita, adaman tamaga kada kayo. Kakuy-kuyo yung kadimot dagiti kakabsat ko. Saan unay? Adayo ti riknada kanya. Aglalo kada Tricia ken manet. Oray siyak. Kasla saan nakakay kaya takabsat. Ni mami day chay. Nakita na kami. Fiona, nalpas ka din ti klase. Eh, Asino da ito'y babae, akaduwam? ni Tita Jennifer, mami. Asawa ni Daddy. Tita, ni mami. Kumusta kayo? Naimbag ta, nagdadanon tayo dito yung restaurant. Maragsakan na kamakam-amo kada kayo. Adda ka di rumbang apakaragsakan, iti panagam-amuta, Jennifer? Mami, agtugaw kayo. Nagkikita tayo matlangan. Agkakasango tayo namangan. Agyaman na kiti jayam kanyak, Jennifer. Madakaduwak nga imay dito'y restaurant. Inasitgan kayo, tanakitak ni Fiona. Ituloy yun, timangan. Pasensya kayo lang kuman iti panang pabain ni mami kada kayo, tita. Siyak ti mababain. Awan din yaman na Fiona. O sige, ituloy tan timangan. Anya ti kayat mo? Itulnog kantoy je balayo, ino. Agpasyar tanto pailaan. Da kayo, tita. No kaya tiyo tagpasyar. Ang mga nadam mo yan na pintas sa papanan. Sige, pagsaritaan ta day tayong madamdama. No sa dino, tinasaya at pagsaritaan ta. Sa dino pa iti papanan tayo, sir. Awanan. Padasang man kit ding awagan ni Jennifer no sa dino tayan da ken Fiona. Siya gladan tagman maniho gagayam. Sige, sir. Angam, mabalin matlat ta siya kung ti mangawag kini madam, sir. Nakakabit ti cellphone ko iti cellphone holder iti asidag ti manibela. Sige. Si kalata nga rin ta. Painanak man dagiti matak. Ay, talaga nabannog kayo iti trabaho yo, sir, Nagado pa ka kumikuman nyo. Pure pa naginanayo kumaitangal daw ti Sabado. Dandani pa'y din awan panawon ko kini Fiona. At data, sir, naidayal kon.
Hello, David. Apay ni mawag ka? Nalpas nga minun tinapanan mi kini sir, madam. Pinaawagan na kayo ta damagan na no sa dino ti ayan nyo kini Fiona. Kasangsangpot ko dito'y balay. Kasta ka di? Ay, sir, nakasangpot ka nun ni madam iji balay. Sa nabali, inton maminsan langan. Dua kami to ken Fiona ti agpasyar. Kalpasan anak kapangan kami kini Fiona. Nagpasyar kami bit sa intunog kon. Nagsayang agundaway. Talaga asayang. Amangan no nagkita kayo kumakiniman ng tiyato. Anya? Kamaudyanan na. Nagamam kami matlangin iti sigod nga asawam. Saan ko nga asawa ni Chato, Jennifer? Nobyak lang. Inlimod na kanyak. Nagsikog. Apay pagsilusab? Awan ka ba nga agselos? Apayan ako namday ta. Saan ko kaya't abiyangan tinapalabas mo, Martin? Makaanay matngatan ka, ana asidagak kini Fiona. Anya ti kaya tasawod da ito'y amarikiliknak. Agselos ka din kini Jennifer. Anya kumaga po. Mami, kunak na masangputan kayo dito'y balay, itayin tulodnak ni Tita Jennifer. Nagpasyar kami pa namin biit. Luwa kayo lagaya managkuyog. Wan, Mami. Sana masangon ni Manong David timang kuyog kada kami. Taada na pananda ka ni Daddy. Ubing pa'y gayam ni Jennifer. Napintas. Wan, Mami. Ubing pay. Iniinaon na labasit ni Manong David iti talo atawan. Nadlaw ko itayaan na singid kayo. Awan gayam. Anya timbaganakan ka. Amo ka nabaynan kaniyag. Awan, Mat. Amangan no saan na lang empadlawken ka ti panakapabain na. Girl, I need you. I need your love. Nagkita kayo gayam ka ni Chato. Anya nga timbaganakin ka, ta kadwam ti anak na. Nasayat, Mat. Jennifer. Oh, kaslasan ka mamati. Kaano pa'y anagulbudak ken ka? Ti pampanunutag ngamin, makagura ni Chato kanya. Kadamangan no iramraman na ka. No anya ko mati nagbasulam kan kwa na. Sandak ko mga iramraman, Martin. Malaksit, no saan ang magustuhan ni Manang Chato, ti kinasingid ko kini Fiona. Nagsarita kami anasayad kini Chato, kati manugot mat. Wino talaga nga da problema iti panagkita yo. Saan ta na pagsaritaan deta? Kumusta gayam ti napanan nyo kini David? Baliwan min tagpapatang nagsasarita kadagiti pada ka negosyante. Tapno pagsasaritaan may anaimbag ti umadado pa yapatakdera pas nagtinegosyo kat pumigpig sa ti kompetensya. Adula unay ti pakakumikumam. No kung palubusan na katulungan ka amang imaton kadagiti negosyo. Nagsaritaan ta daytay din. Sana na masapol ng ilawlawag ko. Nga mulitag manan, kahit ko amadaan ta iti anak. Maawatan ka iti dayta. Diyak kaya nga dasan ta pag kinaawatan. At dagiti kinadakas anaaramid ko. Ngam nasaya at ang ama. Naita kumatilaglag ipam.
Saan ko ngayon baga kini Martin, ti panang pabayin ni manang tiyato kanyak papa. Basit laban ng kanyak tayo dyan. Wendo, saan mula akayat nga adda saan apag kinawatan dagiti dadakkel ni Fiona? May sanday ta papa. Saan ko akayat, asyak ti makagapu iti sanda pag kinawatan. Diyak kayat nga umadayo tirik na ni Fiona kanya. Kinapudno na. Kayat ko makapagsinangad kami kinimanang tiyato. Andiya. Diyak am, no kasano nga aramidak dayta papa. Nasken ka di nga aramidom dayta, Jennifer? Diyak kayat nga ada tao ang makagura kanya, papa. Ni Martin ti aking basol iti dayta. Saan lang ani Martin dadabasol na papa? Oras siya. Nagpayturayak iti pusok. Di mo ibaga nga agbabawi kan. Saan papa? Ay ayatek ni Martin. Malaksit, no adan tumanan masarakan na sa bali a babae. Jennifer. Inton at dagundaway ko papa. Diyak lang amin kayat ti makasing nga kini Fiona iti panagadal na. Ibagak to ken kuana, akayat kong agsarita kami kini mami na. Awan makitag a problema kini Fiona. Tungtung palin na amin, abilin ko kenkwana. Napastag iti panagadal na. Uray agriring ti cellphone na. Saan na asungsung bata? Pasensya kan, italaang mananaw na ikanak iti gundaw ay mapasyar kayo. Maawatan ka. Kumusta kayam ni mami? Nasaya at tita. Makumikum iti trabaho na. Kaadwan na, rabiin na makasangpet. Narigat ti kasasaan na. Responsable nga ina. Dayawag ti kinatibker ni mami. Gayam. Adda nga ta posibilidad ang makapagsarita kami. Ha? Kaya't ko ti makigayam kini mami. Numabalin nga idanon mo kun kuana day ta kalikagom ko. Dua kayo kadilaan nga agsarita? Uwan, dua kami lang agsarita. Daytay kuma, saan na ka nga ungtan? No nasayat lakit iti panangibagak, saan nga agunget? Kanawan mat ti dagas na nagsarita kayo? Nasapa kayo matasimbang pot, mami. Imun una kayo payadimtang dito'y balay. Nga no makumikumakmanan kadagiti sumarunong aldaw. Amangan no matuloy ti panagbiyahe intun lawas na. Yo kayo man gaya man. Mami, ada ko maibagak kada kayo. Ngam saan kayo ko mga agungungat? Apay ko mga agunguta. Saan laki di adagas? No kwarta ti masapol mo. Ited ko kan ka. Sana kwarta, mami. Kung amin, kinasarita nak ni Tita Jennifer. Kaya't na kayo makasarita. Anya? Kaya't na kayong agbali na gayam. Saan ko pailang amasong batan day taabanak? Ited mo ti numero na. Tasyak to ti mangawag kenkwana. Girl, I need you. I need your love. Agyaman naklaunay, ta pinatgamtikid daw ko manang tiyato. Basta awa kiti imbaga ni Fiona. Akayat nagkano makasarita, Jennifer. Para anya kadiday to'y apanagsangot ta. Agyaman naklaunay, tayong palubo siya makisinangadak kini Fiona.
Nasingpot ti anak yo. Jennifer. Amo ka napabainan ka iti naibagakken ka. Kandengdenggen pa ni Fiona. Amo ka di dayta ni Martin. Amo na, manang. Awan ti manang amay limod ko kankwana. Kayat ko makapagsiningit tayo manang tiyato. Kaya't mo ti makigayam ka niya. Saan anariga ta pagsaritaan dayta? Agyaman naglaunay manang tiyato. Nakadaydayaw kapay kanya. Anya nga tano makita na ta ni Martin ang nagkuyog. Saan ang matagtagari ni Jennifer? Ngam makitak itilangana. Na ang matilangana. Ad ta amang papintas kan kwa na. Apayakit kita anak, David. Ha? Ay, madam. Ay, Jennifer. Adda kayat ko akidahon ken ka, David. Mabalin ko kumatirumwar ngag mamaysa makipagkita kini manang tiyato. Amo? Awan ti may limit ko kini Martin. Amo na amin na papanak. Kaya tiyo kadi ajak ibagbaga ti napanantayo, ma'am? Nung mabalin ko malaang, David. Jak payla kayat amaamuan na anasingid kamin kini manang tiyato. Ikarik, Jennifer. Ken naragsakak ta silulukat ti puso yo adwa kini Madam Chato. Nasingpot matgayam ni manang tiyato, David. Sayang lang. Saan nga iso tinaasawa ni David? Ha? Oo. Amang ano sa bali ti pampanunutam. No adaman napanunot ko, ket ti panaggayem yo iti sigod a nobya ni Sir Martin. Manmano ti kasta, Jennifer. Kayat ko kumamat ti makipagayam ka dagitiin na dagiti anak ni Martin. Natangsit da kanya. Adan samat ngaminan ka din nada, Jennifer. Kaslawan pa yung bibiyang dakin ni Sir. Iso natangsit da. Aglalo ti ina ni Madam Marie Chris. Aging gaita, mas dawak pailaan, no apay nga inaramid mo dayto Jennifer. Sa kayat mo nga ilimod ken ni Martin, ti panagsarita yo ken ni Chato. Kayat ko anasaya at ti panaglangan mikin manang tiyato. Tap na awan ti agbalin a problema at ti panagsiningid mikin ni Fiona, papa. Dayta kadilaang, tiga po na, Anya kumapit ti sabali agapuna. tinasaya at pagpasyaramtuman nga rod ni Chato ijay farm, tapno makapagamam mo kami. Ibagak to day takin ni Fiona into nagkita kami, papa. Mabainak amang idiretso kini manang tiyato amang awis kan kuana. Nasayaat. Nasayaat no agkuyog da nga ginang agpasya. Itaman lang nga tluwaak. Jak namnamaan, amadan kami kini Jennifer iti gundaway ang makapagsarita. Kun mabalin mi matgayam dagayam. Malagip ko iti balasang agpailaan. Nasingpetak akas kini Jennifer. Ngamga po iti saam iti kaungkak a pinarwat ni Martin. Nagbalinak anaungan. Balasangin ni Fiona. Kat marikna. Nga adu tinagliwayag ken kuana. Kumusta ka nga Roden? Nasayaan nga rod no kasta. No problem ti kwarta.
Wagan lang. Nawayakin to malam. Sige nga Rod. Bye. Napimpintas manan ni Rialin ngam ni Jennifer. Ubing pay. 18 lang titawan na. Sir, Oh, apay David. adamang sapsapol kada kayo di tarwar. Babae. Nasurok nga ta na 40 titawon na. Ang nalapsat pa ilaang. May sa kanumat ang negosyante. Ni Lucinda siguro ti bagbagam. Asawa ti may sa retirado a soldado. May sama na negosyante. Padanonam. Sige nga Rod, sir. Kitam ka nilang. Iti ka ato ti pampanunotak. Nalipatak pa'y kidin ti nagtulagan mi ken ni Rosinda. Kinuyog mo gayam ni Tita Jennifer ang nakipagkita ka ni Mami Manong David. Tsaka muna niya tinagsaritaan da. Awan mo't na istorya kanyak ni Mami. Saan kayo kadi pa yung nagsarita kini Jennifer? Saan pa eh? Ay, ungayam. Saan ngamin akayat ni Titam, amamuan ni Sir Martin ang nagkita da kini Madam Chato. Iso ano, agsarita kayo kini Dadim? Saan mo nga ibagbagakin kwa na? Apay nga takayat nga ilimod ni Tita Jennifer kini Daddy. Ang nagsarita da kini Mami. Ha? Ni Daddy Daychay. At nakadwa na ang babae. Kinuyog mo gayam ni Tita Jennifer ang nakipagkita kini Mami Manong David. Diyak amo na niya tinagsaritaan da. Tawan mo't na istorya ni Mami kanyak. Saan kayo kadi pa yung nagsarita kini Jennifer? Saan pa nga Rod? Ungayam. Saan ngamin akayat ni Titam amamuan ni Sir Martin ang nagkita da kini Madam Chato. Iso ano, agsarita kayo kini Dadim? Saan mo ko mga ibagbagakin kwa na? Apay nga taakayat nga ilimod ni Tita Jennifer kini Daddy. Nanyat nagsaritaan da ka ni Mami. Ni Daddy Daychay. At nakadwa na nga babae. Ay na. Awan damat. Manong David, driver na kayo ni Daddy. Kakuyog mo iti sa di naman apapapanan na. Ang gaputan nagkuyog ta. Saan ta kadwa ni Dadim? Ti kayat ko asawan. Amom na asino dagiti kasarsarita na. San ka di? Amangan nga malaksid kini Tita Jennifer. At tamanan sa bali apag mamauyungan na. Day tati saan ko amasong batan, Fiona? Padasag nga awagan ni Daddy. Mapanagnagak na agululpod. Kan adakid dawag kada kayo, Mang David, ha? San nyo nga ipadlaw ka ni Daddy apal paliiwan nyo? Fiona, iha. Kumusta kan? Pasensya kan tadi ka masango kadag ito yung aldaw. Mawatan kayo, Daddy. Ada ka di bagam kanya, iha? Awan, Dad. Kinumusta kayo laang? Sige, bye. No, damadukta lang Manong David. Siyak lang ti pangibagaam. Awan gayam ni Sir Martin dito yung opisina na. Ang mga nupod no nga rod nga iso tinakita ni Fiona nga dakadwa na babae. Ay, kaasimot ni Jennifer. Yung nabayagan nga wanti babae na inaig itibiyag ti amo. Oh, kasano nga tati aramidak asa anak amadlaw ni Sir Martin. Apaliiwag it amin agaraw na. Nung mapanagnagak nga da sa bali a babae itibiyak ni Daddy. Kakurak. Saan ko ang mapakawan? Ada ka di problema, Fiona. Ha?
Slata pa karilibukam. Kwa, mami. Imbaga kami ni daddy, ano ka sa pulak ti kwarta. Kan oray ni tita Jennifer. Ikandak ka, no? Saan? Dayta ti saan mo nga aramiden, Fiona? Saan ka nga umawat kini dadim iti uray anya? Naglawagayam ti farm yo, Tata Roberto. Saan nagbabawi asin murot kini Jennifer? Agyamadak ta pinatgam ti awis ko, Chato. Huray makumikum ka iti negosyo. Sana ka negosyante. May saak lang nga empleyado. Ang mado nga minti sideline ko kadagiti na dumaduma a kumpanya. Baka nagsakak ti panakamamukan ka. Naragragsak kumamanan no kadwayo kuman ni Fiona. Saan nga amo ni Fiona ti yaay ko dito'y Tata Roberto? At ito sa bali agundaway. Kanagyaman ak iti panangipatigyo iti anak ko. No kasta, adamanan sa bali pagmamauyungan ni daddy. Kat, apay, anya ti panggap na. Realin tinagan day a babae. Estudyante. Nakurapay la ti panagbiagda. Ginundawayan ni daddy ti kinalupoy da dya babae. Kuyo ganak, Manong David. Kasaritak da dya Realin. Tapna adaywan na ni daddy. Fiona, dumungag ka kanyak. Madagsanak lakit di kini Sir Martin. Maawhatan ka. Amok amabuteng ka amaonan iti trabaho. Siyak ti makamu ka ni daddy. Denggenak, Fiona. Masapol asi ka mismo ti makapanagnak. Sige. Patgan kay ti takid daw mo. Diyak kayat amasakitan ni Tita Jennifer. Isasaan mo nga ibagbagakin kwa na dayto eh. Girl, I need you. I need your love. Adamadmadlaw ko kan ka, Fiona. Kasla da pakariribukam. Ada ka di problemam kada Martin kan Jennifer? Awan. Sigurado ka iti dayta? Maamwag tumatlaang nga da ilimlimod mo kanyak. Awan ti problema kada daddy kan Tita Jennifer. Nasayat da kanyak. Adda pa'y anasigid ni Tita Jennifer kanyak. Makaritnaak nga rod iti imon kini Jennifer. Sana ka di nagbali na nasayaat nga inakan ka, Fiona? Iba't patir kayo unay. Agpaiso, nauyong kayo kanyak. Ngam amok apang panunutin nyo ti paginbagak. Nasayaat no kasta. Ngam talaga ka di nga awan ti problema. Uray sa bali abanag. Awan. Amamuda kon. Nada parikot ko, ibagaklata ka na kayo. Sikat ti makaam mo. Kas na ibagakon kan kaitayan. No kas bilang ada ilimlimid mo kanyak. Maamwak tumatlaan. Awan mat ti may bagbaga ni Fiona kanyak, manang. Nasingid ti anak mo kanyak. Kan awan ti may limod na kanyak. Anya, kasta ka diti kinasingid yun iti anak ko. Ngam no may panggap iti relasyon yung nga gina. Awan ti may istorya na kanyak. Dayta ti mga panagnak nga iresrespeto na kalaunay ti anak mo. Akwag, ana stricto aki ti anak ko. Pagimbaga na matlaan. Diyak kaya't amay paada kanyag.
Bagbaga akmat, asaan pa'y laang makinobnobyo manang. Agyaman naglaunay, Jennifer. Nadlaw ko ngamin nga da pakariribukan na. Di namot kayat nga ibaga kanyak. Ngam kidawag, asaan mula kuman nga ibagbaga. Saan na pa'y nga amo anasingidtan? Maragsakan laki din no maamo na dahita man ang tiyato. No addaman problema ni Fiona, barang maibaganan to kanyak. So, naglakid yan nagbidot iti panagkita. Kasla din nakapapati nga kuyog na Jennifer Canciato. David, kumita ka iti mabalinta pangiparada ni di kotse. Sige, sir. Kasla nga minda Jennifer Canciato tinakitak ka nagkuyog. Anya? Mamo ka mas daw ka. Saan na nakapapati? Sanaya? Ay, mga no, nagbidot kayo lang iti panangipapan, sir. Ay, nay. Nagaduan nakaparada alugan, sir. Bayam nga ro din. Ang mga numaladaw akit ipapanak. Kasaritak tulangan ni Jennifer. Napatagmat nga ro tidaraya ka meeting. Sayang tidak kala kwarta maganan siya numapaluspusak na ito'y. Problema ni Fiona. Awan mo ti may pagbagana kada kami kiniman ng tiyato. Ay, nigayam David. Nasingit damatan. Ngum na problema na. Ada kami apada na ang babae, ti pangibagaan na. Inton may kanak itinapinta sa gundaway. Kasaritak to ni David. Tay, saan na kami ang makita ni Martin? Taamangan no sa bali, ti panunutan na. Nagbitmat ti panagsarita yo ni Martin, Jennifer. Dinamag na laang no sa dino ti ayan ko, Papa. Saan nak namin anandano ni Jebalay? Oh, saan ka kadi nga nagpakadakan ko ana? No dito'y balay ti umayak. Diya ko nagpakpakadakan ko na, Papa. Aglalo takalpasan ti panagsarita mi kaniman ng tiyato, nagdiretso ako dito eh. Talaga na singad kayon kini Tiyato. Adala ang dinamag na kanyak, may panggap kini Fiona. Madlaw na nga min kaslada pakariribukan na. No ada problema, apaya saan na nga maibaga iti inana? Diyak nga rodam mo, Papa. Saan ko pa'y mata nakasarita? Nang lugada kiti ara. Pangururayak ka. Pasensya ka na kuman, no sa anak ang nakapagpakadakin ka, Martin. Saan naibayagak ang nakisarsarita kini Papa? Malaksid iti panangiliw mo kini Papa. Ada ka di ba'y sa balya na panam? Kuha. Saan ka kumangagulbot kanya? Malaksid no nagbidotak. Kaslang aminyak mamati ada kayo kintiyato tinakitak nagkoyog. Martin, nalpas matla ang nakita na kami. Awan magkita na makita kadakas na. No kasta talaga ada kayo tinakitak? Oh, nasurprisa. Ngamaragsa ka naglaw na eh. Agdigo saklaan, ituloy tatag sarsarita intun madamdama. Sige. Hindi realin. Masapol naman nga tan ti kwarta. May pagtanair na pinanawan ako ni Jennifer. Girl, I need you. I need your love.
Saan ang makariklik kanyak ita ni Daddy? Saan pa'y kaya man nagbaliw? Masakit anak launay. Nagsingpot ni Tita Jennifer. Ngamlip-liputan na. Dagijaytan. Sa partek idan. Fiona? Saan kay pa'y gaya mo nagbaliw, Daddy? Apay, saan kayo matla mo umuman? Really, na muna kalatan. Kasaritag lang din ako. Pasensya kayo. Nasinga kayo, Daddy. Sige, mapan kayo latan iti papanan nyo. Siyak ti masaksakitan ni teraramidin nyo, Daddy. Babae nga anak yo. Apayasan kayo pala mauma nga gay-ayayam iti nagdutuma babae. Naragsakag kumanta na maamu kayo nga amak. Kat, anya ti kayat mo asawa ni Didayda? Pagbabawyaman ang mamunok. Agpagpagaasi agbaliw kayo kuman. Nung maamuan da ito ni Mami. Amangan na pawilan na ko namang sarong karkada kayo. Anya kumati pa kainaigan na itikadamanan ti sa bali a babay ti biyag ko. Saan ko ang asawa ni Mamim? Awan bibiyang na ti biyag ko. Nasakit adenggak da ita. No kasta? Sandak nga ipangan. Sumardenggan. Sandak kapag sardengan. Malagang ka. Saan mo nga ibusen ti pasensya, Fiona? Sige. Dangrandak na isut kayat yo. Saan mo adang ni Fiona, Martin? Ah, Di mo ranggasan ti bukod mo nga anak. Siya klangan ti pasakitan. kasanuan amwam ditoy nga ayan mi kan Fiona. Saanan anas kan amamuampay. Kunak no siya kung ti maudi a babae iti biyag mo. Madamdaman ton ti panagsarita ta, Jennifer. Fiona, siya kung ti makaamu a makisarita kini dadim. Sige, Tita Jennifer. Agawid akon. Awagan kayong tulangan. Patpatgan kayo. Makipagrik na akada kayo. Martin, kasla sungsunggat tagiti matam. Saan mo kumakagura ti anak mo? Noan niya ti pangadeng mo. Sige. Dengganak. Noan niya ti pagayatak iso ti batungpal. Maawatam. Wanya. Buy-buya na kadilatan, David. Saan na kadanggayan nga ginom? Saan ka apilitan o di mo kayat? Nasingpad ka nga minunay. Mga wagak, hindi sa bali akadwak nga ginom. Saan kayo ang mabalin na panawan, sir? Agawig kalatan. Ibatem ti kotse. No asino tinakaman kid ni Fiona nga da sa bali a babay ti biyag ko. Kasla nagtulagan dak ni Jennifer. Awan ti maaramidak. No saan ati dumuglaan kada kayo, sir? Iyag mo ti tolbag ti kotse, tapanawan akon. Awagan nak to. Ibagam kanya, nuan niya dagiti bagbagan ni Jennifer king ka. Nasakit anak launay David. Anya din nagkurang kini Martin. Inaramid ko amin akabala tapno maparagsak ko. Gapungat tasaan ko amay kaniti anak. Pakawanan dak ko maiti panangilimot ko kada kayo. Maawatan ka. Napudno ka kini Martin. Di mo kaya't di makabasol kan kuana. Bayandak ko mga agpalawag. Masyanak kin ka, Jennifer. Siyak ti umuna ang nakadoktal. Ti maipanggap kin ni Rialin. Ni Fiona tinangibagak.
David. Kung kini Fiona, amasapol nga iso ang mismo ti makapanagnak. Kan makaimatang. Amo yung matgaya man. Nangag ko tinagsaritaan niyo kini Fiona. Iso asinurot kayo. Anyang harod ti pangadang mo, Jennifer. Diyak paila mo. Ah, Mariribu ka na, David. Saan mo nga ilingid pa'y dagitilwam, Fiona? Kung nagtupay nga da problema, agulbud ka kadipay laang kanyak. Mami, pakawanandak no jak na ibaga adagos kada kayo. Saan ko pa'y nga minanapanagmikan idi? Nga masaksakit anak launay. May papanitian niya. Ada ka di problema kini Martin. Kinasaritak iti ni Jennifer. Ngam nasayaan mo ti nakisarita na kanyak. Kwa mami, ni daddy. Mabutengak amang ibaga kada kayo iti daytoy. Amangan no pawilan dakton amang sarong karkan ko na. Kini, ni tita Jennifer tikat kasawan. Dinangran nakakadi, ha? Saan? Yung kunak na nagbaliw ni daddy. Masyanan ka ni tita Jennifer. At namanin sa bali, babae iti biyag ni daddy. Ti ayop. Awanan tibain. Girl, I need you. I need your love.